Ni sa bula vinaka, mata vinaka tale mai na veiwekani. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni vakatara tale na gauna vinaka oqo, rawa ni da mai sota tale ena vatavata e vakarautaka ena gauna vinaka oqo. Taura na tikina gauna oqo meu kidavaki kemuni kece na veiwekani, na vanua cava ni vakarorogo tiko mai kina ena gauna vinaka oqo, sa kidavaki kemuni tiko ena nona loloma na Turaga ena gauna vinaka oqo. Vaka kina vei kemuni ni sarasara tiko mai ena Facebook Live, kidavaki kemuni tale ga ena gauna vinaka oqo. Sa vakanuinui na tukutuku, na vosa vakalou eda na veiwaseitaka tiko ena gauna oqo, ena veivuke, ena veivakarautaki, ena vukea na noda lomatarotaro ena veika sa da dau lomatarotarotaka, ena saumi tiko vakaivola tabu me vaka eda sa vakayacora tiko mai. Vakabauta ni ena vosa ni veikidavaki eda sa kidavaki kece saka tiko kina ena gauna vinaka oqo. Ni bera ni tekivu, sa na dua rawa na noda masu. Kalou dau loloma, keimami vakavinavinaka ni vakatara tale na gauna oqo, me vaka ni sa ni tekivuna vata mai kei keimami, vakarau me keimami tomana tale na gauna oqo, keimami sureta, gadreva tale na nomuni Yalo Tabu me na veivuke tale na Kalou, kena vakararamataki na lomamuni. Vinaka vakalevu, sa na veituberi na Yalo Tabu ena neirau bula, na Kalou, kena wasei na lomamuni. Vinaka vakalevu nomuni rogo masu. Vei ira era vakarorogo, sa masu nomuni Yalo Tabu ena cakacaka ena lomadra, me rawa na Kalou ni ra vakila ni o kemuni ni vosa tiko ena nomuni vosa. Liutaka na veitalanoa ena gauna oqo, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala, daru kidavaki ira tale ga na sarasara tiko mai na YouTube ena noda gauna oqo. Kau vakavinavinaka tiko vei ira kece na dau namaka tiko mai ena noda gauna oqo. So ra raica sara tiko na program oqo ena vatavata ni walesi ena nodra veikoro vakaitaukei, vata ga kina na veikoro ni cakacaka. Ka sa vakavinavinakataki tiko na nomuni kauwaitaka tiko mai na noda gauna ni taro kei na kena saumi tiko yani na iVola Tabu, na veika eda dau lecaika kina. Ka da vakavinavinaka tiko na gauna oqo ni daru na mai tomana tale na veika edaru sa qarava tiko mai ena noda gauna sa oti. Gauna sa oti da raica tiko kina na kakana, na manumanu yavai va, vata ga kina na kakana ena loma ni wasawasa kei na uciwai, e? Ia. Na matata vinaka tiko na veitikina eso. Ia, me se bera mada ga ni ra basika na Jiu, sa basika rawa tu na nona wasea tiko na kakana e vinaka kei na kakana e sega ni vinaka na Kalou vei keda meda vakayagataka. Sa vinaka, ena noda gauna oqo, au kila ni vuqa sara tiko na turaga kei na marama era lomatarotaro tiko, era vakayagataka tiko eso na tikina me rawa ni vakadonui tiko kina kena vakayagataki na kakana sega ni savasava kei na kakana e savasava. Noda idusidusi levu na iVola Tabu. Veika e rairai sa ka meda vuli kina. E rawa kina na ivalavala vinaka kece ga e kaya na iVola Tabu ya, e? Ka kevaka eda na vinakata meda na marautaka na bula, eda na lesu ga vei koya na itaukei ni bula kei na nona vosa me na vakaraitaka vei keda na ka e vinaka vei keda meda vakayagataka. Veisaqasaqa, e? Da dau kaya tiko vakawasoma na Kalou e sega ni veisau. Sega ni veisau na nona loloma, sega ni veisau tale ga na ka me baleta na nona vosa. Na ka ga e sa biuta mai o koya ena gauna nei Noa, e dei tiko vei ira na peteriaki, nodra gauna na Isireli, ka vata ga kina nodra gauna na apositolo ena ivola ni Cakacaka, me yacova sara na iotioti ni gauna eda sa tiko kina oqo. E dua na tikina e dau vakayagataki tiko vakalevu na tikina oqo ena imatai ni Timoci na kena wase 4, na tikina e 4. Dina vinaka me biu cake mada mai, meda na raica, me rawa ni matata kina na noda veitalanoa nikua. So era dau vakayagataka tu na tikina oqo, kaya tiko vaqo, ni sa vinaka na ka kece ga sa cakava na Kalou, a sa sega na ka me beci, kevaka eda sa vakavinavinaka kina ni da kania. Kena ibalebale, talatala, ena vuku ni vakasama koto e hai dau vakayagataka tiko na tamata ena vosa oqo kece ga. Ni sa vinaka na ka kece ga sa cakava na Kalou, e? Ko era sa, qo na gaunisala e sa vakatara kina na Kalou me vakayagataki na ka kece ga, e? Me saqati kina koya na veika daru sa wasea tiko mai ena macawa sa oti ena vuku ni kakana savasava kei na kakana e tawa savasava, e? Ia, oqo e dua na tikina vakavinavinaka ni rawa ni laveti mai. Ia, na cava mada na kena ibalebale dina na vakasama oya? Ia, sa vinaka na lawa ni kena dau dikevi e dua na tikina. Eda dau raica na veitikina ni se bera ni basika na tikina oya. Oti ya da sa qai raica tale na tikina ni oti na kena wiliki na tikina oya e ra. Na kena vosa beka vakaperitania na context, e? Me da raica vakaitalanoa na ka e biu tu mai. E volavola tiko o Timoci ki vei ira na isoqosoqo lotu oqo ena dua na ka e yaco tiko ena isoqosoqo lotu. Ka vakaraitaka tiko kina o koya na tikina oqo. Dua na vinaka me na biu tale mada mai me da na raica. Kaya na tikina oqo, ni sa vinaka na ka kece ga sa cakava na Kalou, a sa sega na ka me beci, kevaka eda sa vakavinavinaka kina ni da kania. E so era vakadewataka tiko na tikina oqo, talatala, ni gauna ga e sa masulaki kina e dua na ka, sa rawa ni vakayagataki sara. Kena ibalebale sa rawa vei keda me da na masulaka na boto. Sa rawa ni sa da vakatoka ni savasava, e? Kalavo. Kalavo. Ia. Io, ia, kena vosavosataki na interpretation, that's out of context, kevaka eda sega ni raica na tikina e liu mai kei na tikina e muri, ena tikina eda raica tiko ena yakavi nikua. De na vinaka me da na raica mada na tikina e cake, na tikina e tolu, na cava e kaya vei kedatou. Na cava e kaya na ibalebale ni tikina daru sa wilika oti ya. E kaya tiko vaqo, wilika mada, talatala. Era sa dau tarova na vakawati, a ra sa vakatabuya na kakana eso sa cakava na Kalou me ra kania ka vakavinavinaka kina ko ira vakabauta ka kila na ivakavuvuli dina. Kei na vuna e biu mai kina na tikina e ra oya, tikina e va ko daru sa wilika oti, e dua na veileti e yaco tiko i ke. Da raica ni sa vinakati me tarova na vakawati ena ivalavala ni nodra lotu, e? Ena gauna nei Timoci. Ka volavola tiko kina o Timoci ena tikina oqo. Era sa vakatabuya tale eso tale na kakana ka vakaikuritaki ena ka sa vakatabuya rawa tu na Kalou me ra kania, vosota, era vakatabuya tu na Kalou me kakua ni ra kania, kei na ka e dodonu me ra kania. Sa qai vakaikuritaka tale. Ena ka e kaya tu na tikina, na wilika tale. Ena vinaka me kau tale mada mai na tikina. Era sa tarova na vakawati, a ra sa vakatabuya na kakana eso sa cakava na Kalou me ra kania, ka vakavinavinaka kina ko ira vakabauta, ka kila na ivakavuvuli dina. Io. Sa dua na confusion levu sa yaco ena isoqosoqo lotu ko volavola tiko kina o Timoci ena tikina oqo. Ni ra sa via vakatabuya tale ga eso na kakana sa vakatara tu na Kalou me ra vakayagataka ena gauna ya, e? Ia na kena vakayagataki na vakadewa na context ni vakadewataki e dua na tikina. Kena ibalebale ya e sega ni vosa tiko o Timoci ena tikina oqo ni sa tara me ra kania ga na kakana kece ga. Donu. Io. Mai na tikina daru sa wilika i liu, e? Baleta o ira na tamata ena gauna oya, o ira na ivakavuvuli. Sa ra biu tale tiko mai eso tale na ivakavuvuli. Sa bau lai sagai tale ga me kakua na vakawati. Ko na ka e sa vakatara tiko na Kalou me ra kania, sa ratou via lai vakatabuya tale. O ira na ivakavuvuli. Mai na ka era sa vakavulici kina ena veigauna sa oti. Me vakayavutaki na ka e vola tiko o Timoci ena tikina oqo. Ia talatala, e dua tale na tikina oqo tiko na Maciu na kena wase 11. Me vinaka mo na wilika mada na tikina Maciu, kena wase 15, na tikina e 11. Dua tale ga na tikina e dau vakayagataki vakalevu. Me vinaka mo na wilika mada na tikina oqo. Kaya, a ka sa curu ki na gusuna sa sega ni vakadukadukalitaka na tamata. Ia na ka ga sa lako mai na gusuna, sa i koya ga sa vakadukadukalitaka na tamata. Okay. Cava na vakasama bibi, talatala, e tiko ena vakasama oqo ena tikina oya, e? E so sa ra dau vakadewataka tiko, sega ni ka bibi na ka eda biuta ena gusuda. Na ka bibi ga na ka e lako tani mai na gusuda. Gusuda. Io. Sega ni ka bibi na ka e biu e loma. Ia tale e dua na tikina kevaka o na dre ga vakataki koya, ena rawa ni veisau na kena ibalebale. Kena ibalebale, talatala, e dua na ka bibi me vaka ni sa vakarota oti. Ia. Na noda, na tikina taucoko, e? Ia. Se na context ni tikina koya eda vinakata meda vakadewataka oya, e? Totoka. Ia, sa vinaka, daru raica mada na, kevaka o na wilika na wase 15, mai na tikina e 1 ki na tikina e 20, ena raica na italanoa, na cava e vakayavutaki tiko kina, na kena mai volai na tikina oqo. Kevaka o na veicicivaka ga vakataki koya na tikina oqo, na rai nona leqa. Sa vinaka, na tikina e 2. Na cava e kaya na tikina e 2 ena tikina oqo? Dua na vinaka me datou na raica mada na tikina oqo. Kaya na tikina oqo, a cava sa talaidredre kina ko ira na nomu tisaipeli ki na nodra ivakavuvuli na qase, ni ra sa kana ka sa sega mada ni cava? Vuluvulu. Io. Tou raica tiko na ka e veitalanoataki tiko na tikina oqo, e sega ni kakana ko e biu loma. Sega ni kakana. Io. Na ka e veivosakitaki tiko na tikina oqo sa i koya na vuluvulu. Baleta e dua tale ga na nodra ivakavuvuli na, o ira na daunivakavuvuli ena gauna oya, o ira na scribe, era tukuni na kena vosavosataki vakavalagi, o ira na scribe, e? Era vakavuvulitaka e dua na ivakavuvuli ni se bera ni ra kana me ra vuluvulu mada, sa yaco tu me tradition. Ena nodra kauwaitaka tiko me savasava na ligadra, kevaka e sega, na kakana era na kania sa na lai vakavuna me dua kina na Totoka. Koya e basika tiko kina na tikina e 11. Ena tikina oqo ni da raica, ena tikina e 2, e kaya tiko, e ka baleta tiko na vuluvulu. E sega ni baleta na ka e biu loma. Ia. Right, dou raica na tikina e 2 ya. Dou raica na tikina e 19. Raica mada na tikina e 19, cava e kaya na tikina e 19. Wilika mada, talatala. Ni sa curu yani mai na yalo na nanuma ca, na daulaba, na dauyalewa, na daudara, na daubutako, na veibeitaki vakailasu, na vosa vakacaca. Okay, qai raica na tikina e 20. Dou raica mada na tikina e 20. Rawa ni vakamatatataka vei keda, e? Cava e kaya na tikina oqo? A veika ga oqo sa vakadukadukalitaka na tamata, ia ka sega ni vakadukadukalitaka na tamata ni sa kana ga ka sega mada ni vuluvulu. Io. Sara? Totoka sara ga na vakasama ya, sa qai sa rarama sara ga. Io. Na veitikina sa oti. Na sega ni rawa ni da dreta ga na tikina 11, me da sa tukuna kina na ka kece ga e biu i loma e sega ni dua na ka. Koya ga na ka e biu mai tuba. Koya ga e biu mai tuba. Koya ka bibi. Ia, ni da vakayagataka na vakasama ya, sa na rawa ni solia vei keda na ivolatara me da kana ga vakaveitalia, e? E sega ni dua na ka, na ka eda biuta i loma, ka ga e bibi sa i koya na ka e lako mai tuba. Kina oqo, e vosa tiko kina o Maciu ena vuluvulu, baleta e dua na ka veiletitaki na gauna oya. E dua na ivakavuvuli me ra vuluvulu ni se bera ni ra kana. Kevaka era sega ni vuluvulu, na ka kece na biuta i gusudra ena duka. Duka. Io. E sega ni ka me baleta na kakana. Me da rawa ni tukuna kina ni sa soli vei keda na ivolatara me da kana vakaveitalia, e? Dua tale oqo, talatala, na tadra nei Pita. Naka. Da raica na iVola ni Cakacaka na kena wase 10, tiko kina italanoa me baleta na tadra nei Pita. Tadra kina o koya e dua na tutuvi, biu tu mai loma na kakana e sega ni savasava. E tukuni na kena italanoa, kevaka o wilika, e vakatolu vakadua na gauna e vakaraitaka tu kina e dua na itukutuku na Kalou vei Pita. Sa qai kena ikatolu, sa qai ciqoma o Pita na ibalebale dina ni ka e vinakata tiko na Kalou e vakaraitaka vei Pita. E sega ni baleta na kakana. E baleta tiko e dua tani tale na ka. Donu tale. Kila talatala oqo e dua na vakasama e dau veiletitaki sara vakalevu. Ka nanumi tiko ni vosa tiko ya me baleta na kakana. Ia, au vakavinavinaka ni rawa ni lave mai se cava dina na kena ibalebale. Me daumaka, me vakamacala ga na iVola Tabu ena vakasama oya. Ia. Vinaka vakalevu talatala, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na noda gauna oqo, na noda naba ni talevoni, 813. Kevaka e tiko na nomuni lomatarotaro ena gauna oqo, sa rawa sara ga ni keirau na raica eso na nomuni taro, me keirau na sauma yani me vaka na veika eda veiwasei tiko kina ena bogi nikua. De na vinaka me daru na lesu tale mada ki na tadra e raica o Pita. Oqo na italanoa me baleti Konilio, e dua na tamata e sega ni tamata vakabauta. Sa qai basika vua na agilosi me vosa vua, me vakaraitaka vua ni dua na tamata o Pita, me na lako o koya me lai raica. Baleta ni sa tuberi tiko mai o Konilio, sa tiko me ciqoma tiko na vosa ni Kalou. Ia o koya na kai matanitu e sau. Sa qai vosa vua na agilosi me biubiu me lako ena vanua e tiko kina o Pita. Ena gauna vata tale ga ya sa raica tiko kina o Pita na tadra oqo. Raica o koya ni tukuci mai lomalagi e dua na itutuvi, era tu kina na manumanu e sega ni savasava. Sa qai tukuna vua Pita, tu cake, mo vakamatea, kania. Sa qai mai vakasuka tu o Pita ni kila tu o koya na kakana kece tu na dela ni itutuvi oqo era kakana sega ni savasava. E a mada ga e sa dua na tikina levu eda kila ni o Pita tale ga e sega ni dau vakayagataka na kakana e sega ni savasava, e? Ia. Toka. Dua na vakasama levu ya, e? Kena ibalebale o koya e dua na tamata e vakabauta tu na kena wasei na kakana mai na gauna nei Noa, e? Me yacova mai na gauna e raica koya na raivotu oqo, koya e sega ni dau vakayagataka na kakana e sega ni savasava. Dina sara. Ia. Da raica mada na tikina oqo ena Cakacaka na kena wase 10. Tikina 13, tikina 14, tiko kina italanoa oqo. De na wilika mada talatala. Sa qai rogo mai vua na vosa, tu cake Pita, mo vakamatea ka kania. Koya e dua na ka e veilecayaki kina o Pita na gauna sa tukuni kina vua, e? Ena tikina tarava, na raica, tikina 14, cava sa qai kaya na tikina oqo? A sa kaya ko Pita, meu kakua noqu Turaga, niu na sega ni kania na ka sa tabu se tawa savasava. Io. Kena ibalebale talatala sa matata tiko vei Pita, me vaka nomuni sa vakaraitaka oti, e sega ni ka vou vei Pita. Io. Sega, baleta mai liu, e yavutaka iVolatabu, na kakana tawa savasava kei na kakana savasava, basika mai ena gauna nei Pita, o koya tale ga vakataki koya. E vakatabuya tu na ka e vakaraitaka na Kalou me baleta na kakana e tawa savasava. Ia oqo na ibalebale ni ka e vakaraitaka tiko na Kalou vua ena Cakacaka na kena wase 10, tikina 28. Cava e kaya na tikina oqo? Kaya na vosa ni Kalou, ia sa vakatakila vei au na Kalou meu kakua ni vakatoka e dua na tamata me tabu se tawa savasava. Ia. Ia na uto ni raivotu, na tadra e raica o Pita. E sega ni ka me baleta na kakana. Kila na gauna ya era na kai matanitu e sau. Era sega ni dau veiriti kei ira na kai Jiu, se ko ira na Jiu. O rau oqo rau sega vakadua ni veilomani. Sa vaka tale ga kina na kena vakadewataki tiko na kosipeli, sa vakatabakidua ga vei ira na Jiu. Era sega ni kauwaitaki ko ira na kai matanitu e sau, e? Sa qai yaco kina na Kalou me vakaraitaka vua e dua na tadra vakaibalebale. Tukuci mai vua na kakana tawa savasava. E kila tu o Pita ni sega ni dodonu me vakayagataka. Ia e dua na lesoni levu e vinakata tiko me vakaraitaka na Kalou vei Pita, me kakua ni vakatoka e dua na tamata me tabu se me tawa savasava. E nona vakasama e dua na Jiu, ni dua na tamata e kai matanitu e sau, o koya tamata e sega ni savasava. E sega ni okati. E? Ia, da raica na tikina oqo, e sega ni rawa ni da na vakayagataka na tikina oya me sa solia vei keda na Vola Tara me da kana vakaveitalia. Vakauasivi na kena vakayagataki na kakana e sega ni savasava, e? Ena tikina e 34, na wase 10, tikina e 34, talatala, de na vinaka mo na wilika tale mada, cava e kaya na tikina oqo? Sa qai vosa ko Pita ka kaya, e dina, e dina, au sa qai kila ni sa sega ni dau digitaki ira vakalou na tamata na Kalou. Vakalailai sara ga na nona raica o koya na tadra oya. Sa ratou tukituki tu mai na ilawalawa nei Konilio. Ena vuku ni ka e raica o Konilio, rau sa qai talai mai na italai me vaqarai o Pita. Vakasamataka e dua na Jiu me dolava na katuba, me raica e dua na kai matanitu e sau, koya na sogota tale na nona katuba. Baleta ni sa liu tiko na Kalou me vakaraitaka vei Pita. E kakua ni okata e dua me sega ni savasava. Gauna ratou qai dola mai kina na ilawalawa nei Konilio, sa vakarau tu o Pita me ciqomi iratou. Me vaka na tikina daru sa wilika tu, ni o koya na Kalou e sega ni digitaki ira vakailoa na tamata. E digitaki ira na nona tamata. Se Jiu, se kai matanitu e sau, e a e dua na beria levu e saga tiko na Kalou me veisautaka kina na nodra rai o ira na dau kaulotu ena gauna ya, vakauasivi vei Pita. Me sega ni ka me baleta na kakana. Ia au vakabauta vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni dau lomatarotarotaki na tikina oqo, vakauasivi da dau vakayagataka me nanumi ni kakana. Ia da sa mai taura ena bogi nikua na kena ka dina, ni rawa ni matata ni sega ni vosa me baleta na kakana, e vosa me baleta na tamata, e? Totoka na vakasama ya, talatala, ni da dabe tiko ena iVola Tabu, e totoka baleta na iVola Tabu ga o koya ga ena vakaraitaka tiko ga mai na ka e dina me vaka e vakaraitaka tiko na Kalou, daru sa raica tiko na gauna oqo, e vinaka. Na vosa tale ga ni Kalou e vakaraitaka ena imatai ni Korinica wase e 10, tikina e 31. Matai ni Korinica wase e 10, tikina e 31. Kila ni tikina kilai levu eda dau rogoca vakawasoma, salavata tiko kei na ulutaga eda veitalanoataka tiko ena gauna oqo. Kaya na nona vosa na Kalou, o koya ga se dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka sa kitaka, dau kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou, e. Ia au vakabauta ni vakasama oqo e vukei keda me rawa ni da kila na kakana, se cava ga na ka eda vakayacora, na wai droka, se vakatagi, se cava tale na ka eda vakayacora, kaya tiko na vosa ni Kalou, na ka dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka dau kitaka, me vakarokorokotaki kina na Kalou, e. Dua beka na vakasama ya, talatala, au kila ni rui bibi. Io. Ena gauna dau veitalanoa tiko kina oqo na ulutaga oya, e? Na vosa oqo na vakarokoroko is worship, e? Na noda qarava na Kalou. Se cava na ka eda cakava, kevaka o kila ni o tamata vakabulai, o na vinakata mo vakarokorokotaki koya na Kalou, na ka o kania kei na ka o gunuva, e? Matai ni Korinica kena wase e 6, tikina 20, e dua na tikina talei. Kaya na tikina oqo, ni dou sa voli ena ivoli. O koya mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Sa vakarau cava na nodaru gauna, talatala, daru vinaka me daru na apili mada vei ira na noda tamata, vei ira na vakarorogo tiko mai na noda gauna oqo. Na nona kauwai tiko na Kalou ena noda bulabula vinaka. E vinakata meda marautaka na noda bula ena veisiga. Meda vakarokorokotaki koya, se da kana, se da gunu, se cava ga na ka eda cakava. It's about worship. Da vakarokorokotaki koya. Sega ni da mai qaravi Kalou ga ena gauna eda lako kina meda lai lagasere i valenilotu. Eda qaravi koya sara ga ena noda bula ena veisiga. Da vakacaucautaki koya. Roma na kena wase e 12, na tikina e 1, cava e kaya na tikina oqo, talatala? O koya oqo, koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali bula. Naka. Na qai kaya tale tiko na kena ikuri, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Eda lako mai lotu, da kauta mai na yago bulabula vinaka. E yago e savasava. Baleta na noda yagoda sa i koya na vale ni Kalou, e? So era dau tukuna vaqo, talatala, talatala, sa sega ni rawa sara ga ni o biuta na ka qo, sa sega ni rawa ni qai biuta na gunu, sa sega ni rawa ni biuta na yaqona. Kevaka o na sasaga tiko na nomu bula ga vakataki iko mo biuta laivi na veika kece qo, ena dredre vei iko. Da vakavinavinaka na tikina oqo, talatala, de na vinaka mo na wilika mada na tikina oqo. Me rawa ni solia na bolebole ki vei ira kece na tamata. wase 5, tikina 2, ia me vakasama kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou. E totoka talatala na vakasama oya, e, me vaka ni sa wasea oti tiko ni se cava na ka rawa ni vesuka tu nikua, na gunu, na bia, se kana tavako, se cava tale. Vakavinavinaka ni sega ni tu vei keda na kaukauwa meda rawa ni biuta tani kina, e. Na Kalou ko sa yalataka tu, ko e tu vakarau me vakasavasavataka na veika kece ko e vesuka tu na noda bula, e. Na yaloda, na lomada, na yagomudou. Right. E talei tiko ni kena lai cava na tikina. Ena maroroi keda, vakasavasavataki keda me yacova sara ga na siga na lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Au vinakata meu appeal, meu solia na veisureti ki vei keda na veiwekani da sarasara tiko mai na noda gauna oqo. Ena sega ni taucoko sara na neirau veiqaravi ena kena saumi tiko na taro vakavo, me vakayagataki keirau na Kalou me keirau veisureti ki vei keda na lewe ni vanua. Vei keda kece na dau vakarorogo tiko mai ki na noda vatavata oqo. Jisu e vinakata me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinakata o koya me taucoko na bula. Ena nona veivakarautaki na Kalou, veivakarautaki ena yaloda, na yagoda, kei na lomada. Complete. Nona vinakata na Kalou. Ia veisureti tiko o koya. Ka tiko vei keda na Vakatakila, raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Dolava na lomada me curu mai vei keda ko Jisu. Na ka kece ga oqo ena cakava na Turaga me veisautaki keda. Kaya na tikina matai ni Cesalonaika, me yacova sara ga na siga ena rairai mai kina. Sa tabu keda koso tale na gauna. Talatala, vinaka vakalevu sara vei kemuni na, o ni na sarasara tu mai na vatavata oqo ena veiyanuyanu, ena veiloma ni vanua, ena veivanua ni cakacaka. Sa neirau masu na vakalougatataki keda na Turaga ena noda gauna oqo. Sa na kerei iko talatala mo tinia vei keda na masu. Neimami Kalou, keimami marau ni vakarau vulica, rogoca, wasea vata na nomuni vosa. So na tikina keimami tu ni donu, dau vakadewataki na e yavutaki vakaivolatabu. Ia ni keimami lai raica me lai semasema na veitikina keimami sa qai raica na Kalou, na kena vakamacalataki ena bogi nikua, sa qai rarama na Kalou. Sa raica vakatitobu na Kalou na nomuni vosa me vaka ni sa vosa tiko vei keimami ena bogi. Cabori ira o ira ra vakarorogo saka tiko mai ena gauna oqo. Tu na nodra dau lomatarotaro. Ia na nomuni vosa ena sega tale wale, ena cakacaka ena lomadra me vukei ira na Kalou me ra vakila ni kemuni lomani ira, kemuni kauwaitaki ira. Ke dua na ka me keimami solia nikua, solia na neimami bula me yaga, vakauasivi na Kalou mo ni rokovi, dokai, e yavutaki tiko vakaivolatabu na ka me keimami cakava. Vinaka vakalevu sara na nomuni sa rogo masu, vukei keimami, keimami na sota tale ena gauna tarava, veiwaseitaki tale kina na nomuni vosa. Keimami masu ni vakavinavinaka vei kemuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni.